Vajtswv Txojlus Phau Khiav Dim. Tshooj 1. Cov Yixalayees raug kev txom nyem nyob hauv teb chaws Iziv. Nqi 1. Yakhauj cov tub ua nyias coj nyias poj niam tub se nrog Yakhauj mus nyob nram teb chaws Iziv npe hu li no: Nqi 2. Lunpees, Xime-oos, Livis, Yudas. Nqi 3. Ixakhas, Xenpuloos, Npeeyamees. Nqi 4. Das, Nathalis, Khas, thiab Aseles. Nqi 5. Yakhauj tsev neeg uas nws coj mus muaj 70 leej. Nws tus tub Yauxej twb xub mus nyob nram teb chaws Iziv lawm. Nqi 6. Tom qab ntawd Yauxej txawm tuag lawm, ces tag nrho nws cov tij laug thiab cov neeg uas nyob tiam ntawd puav leej tuag tas huv tib si. Nqi 7. Tiam sis lawv cov tub ki uas yog cov Yixalayees muaj me nyuam huam vam coob nyob puv nkaus teb chaws Iziv. Nqi 8. Tus vaj ntxwv tshiab uas los kav lub teb chaws Iziv, nws tsis paub Yauxej. Nqi 9. Nws hais rau nws cov pej xeem hais tias, Cov Yixalayees huam vam coob thiab muaj zog heev, nyob tsam lawv ua phem rau peb. Nqi 10. Ces thaum muaj tsov muaj rog tuaj tua peb, lawv yuav sau nthwv tuaj yeeb ncuab tog tua peb, thiab lawv yuav khiav tawm hauv peb lub teb chaws mus. Peb yuav tsum nrhiav kev txov cov neeg no tsis pub kom lawv huam vam ntxiv lawm. Nqi 11. Yog li ntawd cov Iziv thiaj txib neeg mus yuam cov Yixalayees uas ua hauj lwm hnyav kawg nkaus kom lawv poob siab. Cov Yixalayees ua lub nroog Phithoos thiab lub nroog Lamaxes rau Falaus tej cuab yeej. Nqi 12. Txawm yog cov Iziv yuav quab yuam cov Yixalayees npaum li cas los lawv haj yam huam vam coob npaum li ntawd thiab rhawv zej zog dav zuj zus, ua rau cov Iziv ntshai lawv heev. Nqi 13. Cov Iziv yuam cov Yixalayees ua qhev txom nyem ntsuav. Nqi 14. Thiab yuam lawv ua cov Iziv tej vaj tse, tej liaj teb, thiab ua txhua yam hauj lwm hnyav. Lawv tsis hlub cov Yixalayees hlo li. Nqi 15. Muaj ib hnub cov Iziv tus vaj ntxwv hais rau ob tug poj niam uas yog Sifalas thiab Puahas uas pheej mus pab cov Henplais tej poj niam daws cev. Nqi 16. Nws hais rau nkawd hais tias, Thaum neb mus pab cov Henplais tej poj niam daws cev, tus me nyuam twg yog tus tub, neb cia li muab tua pov tseg, tiam sis tus twg yog tus ntxhais, neb mam li cia nyob. Nqi 17. Tiam sis ob tug poj niam ntawd paub ntshai Vajtswv, nkawd thiaj tsis ua raws li vaj ntxwv hais, nkawd tsis tua tej me nyuam tub pov tseg. Nqi 18. Yog li ntawd vaj ntxwv thiaj tso neeg mus hu nkawd tuaj cuag nws thiab nws nug nkawd hais tias, Vim li cas neb ua li no? Vim li cas neb tseem tseg cov me nyuam tub nyob thiab? Nqi 19. Nkawd teb hais tias, Cov poj niam Henplais tsis zoo li peb cov poj niam Iziv. Lawv tau me nyuam sai heev thiab lawv twb tau me nyuam ua ntej wb mus txog lawm. Nqi 20. Vim nkawd paub ntshai Vajtswv, Vajtswv thiaj ua zoo rau nkawd thiab pub nkawd muaj tub ki coob. Nqi 21. Cov Yixalayees pheej huam vam coob zuj zus thiab muaj zog heev. Nqi 22. Thaum kawg Falaus sam hwm rau nws cov pej xeem sawv daws hais tias, cia li muab cov Henplais tej me nyuam tub uas nyuam qhuav yug tau los txhua tus pov rau hauv tus dej Niles, tiam sis tseg cov me nyuam ntxhais cia.